Pudau ginra Sumpyi Yang hte Lungsha Yang mare masha ni, Myitkyina ginra kata kaw February 23 ya shani du hkra na jahpan hta, masha marai 2000 grup yin hpyen koi yen nga ai lam, hpyen yen lakawn lanawn shinggyim nau na karum ningtum hpung ni kaw na chye lu ai. Pudau hpyen yen mung masha ni law malawng ngu na gaw, ya aten tinang hte ni nawn ai jinghku, dum nta ni hkan, shanu shingbyi nga ai re hte, mying jahpan hta la lu ai gaw, htinggaw 300 jan du nga sai re hpe, shinggyim nau na karum ningtum hpung na salang langai ya na zawn tsun ai. Dai Upyit kaw du ai gaw, htinggaw 700 re. Ya shiga la hku nga yang, ya gaw kyem n nga majaw gaw, jinghku nta hkan machyu ai, nawku jawng hkan machyu ai, dai hku yawng pawng dat yang, Lungsha Yang ni gaw 207 re. Rai na, Sumpyi Yang ni gaw 100, ya dai ni na jahpan gaw 137, kyem rai n lu galaw ya shi majaw rai nga. Ya hte dai hte majan byin ngut ai hte yawng pya pya rai na yu wa ga rai nga. Kalang ta yu wa jang gaw n re. Laika gaw shanhte a shin pye hkung gaw mi hkeng hte yu wa, dai hku ngai hpang ngai yu wa, ya law wa ga rai nga. Ya ma dingyang naw yu wa taw nga. Pudau kaw na yu hkrat wa ai hpyen yen mung mare masha ni hpe komiti hpaw nna jahpan hta shinggyin nga ai hte, hpyen yen dabang laksan n nga shi ai re majaw, aten galu na wa ai rai yang, nga shara malu masha kaw na hkawt, grai yak hkak wa na masa nga ai lam, salang wa matu tsun dan ai kaw na chye lu ai. Pudau ginra hta lai wa sai February shata praw 1 ya shani kaw nna, Sumpyi Yang hte Lungsha Yang mare grup yin kaw, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan laja wa ai majaw, mare masha ni tinang shim lum dum ai shara ni de kadai mung kadai chye ai hku, hprawng koi yen hkawm nga ra ai hta, nkau gaw nam kata hkan ya ya hkak hkak rai hpyen koi yen hkawm nga ma ai re hpe mung matut na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn gasat poi byin nga ai ginra na mung mare masha ni hpe mara kata gap sat ai lam, mung masha ni nga ai mare kata de masing nga nga nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai re lam, Shi Sawk Munja Tang madun da ai.